Halò! Agus fàilte oirbh gu CBBC ALBA, tha sinne fhathast air chuairt. Sinne a tha, agus sinne a' tighinn thugaibh à Lannraig Nuadh, às an stiùidio againn a tha stèidhichte anns an t-seann sgoil. Nise, tha sinne air a bhith a' coimhead air cò ris a bhiodh e coltach a bhith òg san àite seo san 19mh linn. Tha fios gun robh beatha gu math eadar-dhealaichte aig clann sna làithean ud. Eadar-dhealaichte dha-rìribh. Bhiodh fiù 's clann fo aois 10 bliadhna a dh'aois ag obair anns a' mhuileann. Smaoinich! Gu dearbh, a Chaluim, ach gu fortanach chuir manaidsear na muilne, Robert Owen, stad air a seo agus dh'fhosgail e sgoil-àraich. 'S dòcha gum bi cuimhne agaibh gun do choinnich sinn ri Robert Owen an t-seachdain sa chaidh. Sàr-dhuine, Ellen, sàr-dhuine. Bha e gu math adhartach, Robert Owen. Bha, dha-rìribh, agus a Lisa, cò air a seo? Dè? Tha mise gu math adhartach cuideachd. A bheil? Aha. Tha sinn gus gluasad air adhart chun a' chiad phrògram. Chaluim. Duine.